Маршалла ду шуьга, тхан хьоме телехьовсархой, эфирехь ю «Сарахь суьйренца» цӀе йолу программа. Тахана вай долчохь хьошалгӀа ву цхьа дикачу дас-нанас кхиийна, хазачу гӀиллакхах юьззина амал йолуш, дог дуьззина къинхетам болуш, мискачу адамийн, берийн дог хьастарца, шегара эца доккха масал дуьтуш схьавогӀуш волу Вакуев Халид. Халид, хьо марша вогӀийла. Дела реза хуьлда. Халид, суна схьахетарехь, хӀокху Нохчийчохь цхьа а бер хир дац аьлла хета суна, хьо ца вевзаш. ХӀунда аьлча, ахьа хӀора денна аьлча санна оцу берийн дог хьостуш, хазахоьтуьйтуш, самукъа доккхуш, цхьа хаза царна совгӀаташ деш, ахьа бакъволу а дог хьоста церан. Церан хьаьстина ца Ӏа, дуккха а дика гӀуллакхаш го тхуна хьоьгара. Дийца, оцу берашца долу и гергарло муха тасаделла ду хьан, и хьайн блог оцу берашна леррина дӀаяхьа, и маца хила лаам бу хьан? Цхьа бер тӀедеанера суна, подписчик вуй хууш, ас цуьнца первый ролик яьккхира, цуьнан совгӀат деш. Эцу ролико чӀогӀа дукха просмотраш набрать дира, цхьа комментарийшкахь «Продолжай в том же духе» бохуш, массара мотивировать вира со первый ролик тӀехь. ТӀаккха кхин цхьаъ яьккхира аса, иштта дӀадолалуш, дӀадахара сан и роликаш йохуш, массарна кхечу берашна вовза волалуш. Халид, ткъа и хьайна дуьхьал кхетта-кхетта долу берана, и хьайна подписанный хилча, вуй хьо суна подписанный олий, хаза и маьрша совгӀаташ дора ахь, со а ма яра хьуна подписанный, суна ца деана ахь цхьа совгӀат. Ахь соьга иштта язъярна, хьан фамили гира суна и чохь язйина, цундела хьуна иштта цхьа догӀуш хир ду аьлла хета суна, Киндарова яра хьан фамили? Яра. Цундела иштта киндер деана хьуна. Хьажа, Дала сагӀа дойла. Халид, суна иза хӀу карладаьккхина хаьа кхунца, со ишколехь доьшуш йолуш дина, даимана, хьалхарчу классехь дуьйна, тхан классехь долуш бераш хьийзайора. Киндер-сюрприз бохуш. ХӀинца и ерриг сан дӀаяьлла жимма лаьцна хӀокху киндерций ахь суна карладаьккха, Дала сагӀа дойла хьара, дага мел лаьцначу хӀуманна тӀера. Хаза совгӀат дина ахь цхьанна ца динчу кепа. ХӀинца и бераш дуьхьал даьтталахь шайн киндерш ло бохур ду хьуна цаьрга. Халид, и бераш дац, Ӏуьйре, суьйре, буьйса дика а хьаеш, хьан лулара, хьан юьртара и бераш, иштта хьуна гондахьа ца хуьлу ахь даиман? Гондахьа тхан юьртара урокаш тхан кӀеда дӀайоьлхуш ю. Тхан кӀеда тхан школа хьаелла. Со цхьа, суна ларван хьавоьлху, чӀогӀа ларву, уже массарна юьртахь, мичахь Ӏаш ву хиъна, шайга связи уьш. Кхечу дукха нах связи буьллуш, дайш дац, шен кӀант чохь вуьтуш вац ша, хьуга ван гайта лууш дац, иштта хьабохуш беш хуьлу. Школе, юьртахь Ӏаш волчарна со мичахь Ӏаш ву, иштта хьабоху ларво, кӀеда валац я кӀуьйту боху цӀахь хилча. ТӀаккха дукхах дерг со цӀахь ца хуьлу, даим роликаш йохуш, гӀалахь иштта. Шун нана цӀахь хуьлу уьш? Тхан нана, тхан да цӀахь хуьлу. Цаьрца Ӏаш бу-кх уьш. Церан самукъа доккху цара, тхан нана школе кегий бераш иштта, йоӀарий кегий зезагаш дохьуш, доккхий цхьа зезаг дохьий, мороженое йохьий тхан нана, короче. МашаАллахӀ, цаьрца долу гергарло-м хаза ма ду. Халид, ахьа дуккха а хӀинца харжамаш йой хаьа суна, телефонаш оьцуш, берашна велосипедаш оьцуш, ахьа дуккха а хӀуманна тӀехь церан самукъа доккху, ахьа церан дахар ахьа хьалаьцча, цхьа жима шай-шай цхьа берийн бӀаьргара хи даллал хаза а хеташ, чӀогӀа хаза хуьлу хьан и хӀора а видео ахь чуйуьллуш йолу. Ткъа хьуна иштта хьан гӀо до хьуна оцу тӀехь, ахь харжамаш ма йой царна, и гӀо деш царна, и хазахоьтича массо а хӀуманна тӀехь? Дела, первый дӀаволуш цхьа сой дӀаволавелла вара со, даккхий хӀумаш дацахь лелош дерг. ДӀаволавелла вара со, хӀинца уже гӀараваьлла. Цхьацца вежарий бу суна хазахеташ, сайн цӀеш йогӀур яра, лаа а лара суна, уьш нахана дӀабовзийта, уьш цхьацца берш цӀахь бовзуш нах бу уьш. КъайлахӀ дара шаьш, Делан дуьхьа деш дерг ма яхахьара шаьш цӀе аьлла, тӀаккха цундела сайн цӀе яккха бакъо яц церан, иштта, цхьа ши-кхо виъ, иштта дукха са дац, а вуьшта Ахьмад-Хьаьжин цӀерах цо фонда ю, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, иштта Даймохк фонда ю, фондаш йо шу, тӀаккха цундела цхьа сай цхьа фонд йолуш санна, цхьа сбораш еш, уьш суна ца лаьара, цхьа сай цхьа блог санна дац, иштта дӀаюьгуш яра, иштта цӀахь иштта накъосталла деш, дан лууш, юкъаерча иштта нах а бу-кх цхьа. ГӀо деш ца хилча-м хӀара хӀумаш соьга лелалур дацара. Дела реза хуьлда царна, Дала шен дуьхьа дойла цара оцу юкъахь дакъа мел лоцуш дерг. Тахана, со бакъдолуш, селхана тӀаьххьара ахь чуйиллина йолу хьан публикаци хьажа ялийра, ши-кхо де дара со цаьрга хьош йолу. Хьалхарчунна тӀера дуьйна дӀа, бӀаьргара хи а ца сацалора, хӀунда аьлча хӀоранний лазам, хӀорангахь болу бала, сингаттам, хьо цаьрга хьош, хьо ладогӀа волавелча, делахь, ма цхьа а хӀума хала дацара-кх, ма халонаш яцара-кх вайгахь. Хьажахьа, иштта хӀокху адамехь болу бала, иштта жима долу хӀуманна тӀехь церан дог хьаьстина, дог эцна, царна дина накъосталлех ма боккха мела бу-кх хӀара, алхьамдулиллахӀ олий, хьан даг чохь цхьа ша кепара ойла кхоллора, Цхьа чӀогӀа бӀаьрг буьзира сан ахь беш болчу оцу балха тӀехь. Тахана 23 шо бен хан яц хьан, хьан хеннара болу кегий нах, дуккха а эр ду-кх вай, мел чӀогӀа халахеташ делахь, ца оьшу играш, цхьа ца оьшуш йолу и блогаш вести еш, цхьа ца оьшу десса къамелаш деш, хаалу-кх вайна и хӀумаш. Иштта а доцуша, хьайгара, хьайн халкъана а, къомана а хьоьгара оццул пайда болуш хилар, и доккха дозалла ду. Дела реза хуьлда хьуна. Дала хьуна цу тӀехь гӀо деш болчу хьан накъостий Дала дог хьостийла, Дала шен дуьхьа дойла церан иза. Дала аьтто а бойла шу цу тӀехь. Амин, Дела реза хуьлда. Халид, хьо цӀера мичара ву? Со цӀера. Ца олу ас, ма ала. Дерриг бераш хьайн дӀадахкар кхоьруш хир ву. ХӀан-хӀа, кху программехь ала дезар долуш ду хьо. ХӀетта а, ветта а хьо уггар хьалха бераш дукха веш волу дера. Хьо кхуза валийна яра со, цундела юрт, оццул дикка кӀант мича юьртара ву ца хиъча, и нийса хир дац. Со цӀера Гемчигара ву со, цкъа цигахь даим Ӏийна а ву со, хӀинца цигахь Ӏаш а ву со, цхьана хенан чохь ас мал, цхьана хенан чохь иштта гӀалахь доьшуш, иштта хьавеана Ӏийра со, цхьана пхи-ялх шарахь цо Ахмат юкъахь выступать деш, футбол волуш ву со хьалха. ТӀаккха иштта хӀинца иза юьртахь Ӏаш, и ролик чохь иза юьртахь ву-кх со, короче. Юьртахь ву. Халид, ткъа хьан цӀерачара, хьан дас, нанас, йижарий, вежарий цхьа хаза шайн доьзал хир ма буй шу, муха тӀелоцу ахь лелош болу некъ? КӀордам ца вина царна хьо? Делахь, цхьа дика, алхьамдулиллахӀ, да-нана собар долуш ду сан. Уьш бацахьара, чӀогӀа собар оьшуш хӀума ду, и каждый бераш хьаоьхуш, могӀа бетташ, Ӏуьйрина, буьйсина, ца ву. Ну, каждый чун аьлча иштта хетар дац и, ну, чӀогӀа собар оьшуш ду, цкъа хьадеана беран цхьа Делан къинхетам, со цӀахь ца хилча, цхьанний адаман, цхьанний беран вас йина яц, я човхийна дац. Иштта цара муха дика тӀеоьцур бу аьлла хета суна цхьа. Соьга юьхь-дуьхьал цхьа со хестош хӀумаш цара лелийна дац. Цкъа. Дела, дика ду. Хьо кхиъна шаьш девлла аьлла хеттачу хенахь, кхиниш кхио деза-кх церан иза хьо бахьана долуш. Да. Доккха собар бакъ долуш дан а ду иза хилар, тахана вайна хаьа, хӀинца долу бераш муххале хала ма дуй, вай-м цхьа мелла а хийла хӀинца, тхайн дас-нанас шаьш цхьа реза доцуш долу хӀума тхайга уьш хьахьевсча, церан юьхь-сибат тӀехьаьжча хаьара тхуна, цаьрга тхайга хӀун боху, уьш стенна реза бац. Ткъа хӀинца долчу берашна хьо дӀахьаьжча муххале хета дац, шайна луъург тӀедаккха гӀерташ ма хуьлу. Кхетарг бу, ца кхетарг бу, всё равно бераш ма дай уьш. Ду дера. Хьекъал ма дац и царна, цундела бераш ларво деза цара, шовво ца деза, уьш хаза кхетчахьана, уьш кхетар бу аьлла хета суна, цӀахь каждачун луш шай-шай воспитание ю, тӀаккха цхьаццаволчун ца туьуш хуьлу и воспитание, цхьаццаволчун туьуш йолу воспитание ло хьуна а дайна. Например, со иштта кхиъна ву, хьахьаьжчахьана туьуш ду аьлла хета сайн, да, уже кхетар со, цхьацца верг иштта комаьрша, кӀеда иштта хьалакхиънарш, цхьа иштта разный хуьлу бераш, цундела цаьрца собаре хуьлуш, царна хаза виста хуьлуш, хаза иштта, иштта аьлла царна. Иштта хила, хаза хьалакхио беза аьлла хета суна, иштта човха ца беш цхьа еза, дов ца деш цхьа. Халид, ма ала иштта, човха ца бича хӀун хир долуш дац. Ма ала, ахь дукха кӀеда дуьйцуш ду и хӀума, со цунна реза яц. ХӀинца кхуьуш болу доьзалш цхьа жима иштта тӀетухуш хьалха, суна дика дагадогӀу, иштта цхьа гӀониг хьоьгара даьлча я аьлларг деш ца хилча, иштта лахара настарх сара тухара. И сара оказия олуш дитт дара. Оцу дитта тӀера сара цо чӀогӀа Ӏовжора. Суна ца кхаьтта и, бакъдерг аьлча, суна ца кхаьтта. Но и кхаьтта хуьлуш болу жима иштта Ӏовжош берш бац, царех дерг довзара суна. Цунна и тоьхча а хьалха олар, дегӀ доккхур ду олар, пайде ду олар и тохар. Ткъа хӀинца болчарна и тоха йиш яц, и ца тоьхча гӀуллакх ца хуьлу цунах. Цундела дукха ма хьестабе а, иштта гӀуллакх хир дац цунна. Халид, ткъа хӀинца ахьа роликаш тӀехь оцу берашца, баккхийчаьрца хьо вовшах кхаьчча, къамелаш ма дой ахь, гӀалаташ лехьадой хьан нанас, иштта ма ала, хӀара ахь иштта аьлча дика хир ду олий, нисвой цо? Суна шадерг гӀалаташ, суна лахьош берш одно и то же цхьа гӀалат ду, суна массара дуьйцуш дерг. И гӀалат хьуна ма хаьара, соьга хьоьжуш вац, кхечу къоман нах бу сан, и буьйцуш болу гӀазкхийн мотт бан, и нийса ца бийцар, иштта хьийзаво со бакъдерг дийцича. И гӀалат ду сан акцент хӀума. Халид, хӀинца ас и цунна цхьа доцца хадош хӀун эр дарий, ахь и нийса ца бийцина аьлла, хьоьгара гӀалат дац, хӀинца ахь хӀара нохчийн мотт нийса буьйцуш бацара, тӀаккха хӀара гӀалат дара, ахь и нийса бийцича, и ца бийцар цхьа хӀума дац. Ролик, и ролик йоккхуш бен гӀазкхийн мотт буьйцуш бац, берашка даима нохчийн мотт Ӏамабе, нохчийн мотт бийца, ламаз де, Къуръан школехь дика деша, дика агӀор дӀагойтуш пример ю царна, Дала мукъалахь. Ролик йоккхуш бен ца буьйцу, хӀунда аьлча кхечу къомара соьга хьоьжуш болу нахана хьалха ас вай вай обычайш, вай Ӏадаташ дикачу агӀор дӀагайча, делахь нохчий ма иштта ду шу, ма хаза гойту аша шайн гӀиллакх, делахь ма хаза болх бу аша лелош берг. Къам да дикачу агӀор дӀагайча, вайн дика ойла хилира-кх вайх. Суна гуш ду, ахь мел хаза шера буьйцу нохчийн мотт, алхьамдулиллахӀ, и коьртаниг ду. Социальный сетиш чохь волу дуккха хан ю, суна цхьа иштта блогер, цхьа со диканиг валач вац, иштта и болх беш гина вац суна, примером боху ас. Гина вац суна, тӀаккха цундела наха иццехь ас и доволен продолжай в том же духе, чӀогӀа мотивировать вира со вначале, чӀогӀа цо мотивация хьал тӀаккха иштта Дела дӀабойтур бу-кх аса некъ аьлла. ХӀинца, алхьамдулиллахӀ, хӀинца и чохь дуккха блогерш го вайн, дуккха дика нах го вайн, санаш луш, иштта бешан, и хӀума деш, цхьа, и цунна тӀехь сайна цхьа воккхун ца волу со, иштта со нах сайга цхьа пример эцна хир яц те, цхьана къоман пайденна хила хир вац те со, и со ма тӀехь аьлла, иштта шорта баьржина хазахеташ ахь шух со хӀинца нах. Дала мукъ лахь. Халид, ша лелош долу хӀума уггар хьалха шена товш ца хилча, шен цунах самукъадолуш ца хилча, и цхьа а хӀума дог дохуш леладалур дац. Ткъа ахь беш берг, адамашца беш болу муьлхха а болх суна хала хета, хӀунда аьлча хьо дӀа а хӀоьттина, хьо къа а хьоьгуш цхьана меттехь воллуш хилча-м, иштта хала а дац и. ХӀора адамийн амал ша кепара хуьлу, хӀоранийн кхетам ша кепара хуьлу. Цхьаъ хьоьх нийса кхета, шолгӀаниг нийса ца кхета. ТӀаккха и хӀумаш чӀогӀа хала хуьлу вайн юкъахь. Ткъа хьо хӀинца ахь беш болчу балхаца кӀадвелла хан йогӀий хьуна адамех? Делахь, со даима и чохь велавелла ву со. Гойту ша дика чӀагӀо го, ну, кӀад чӀогӀа ло со. Делахь, со къамел до, сайн гӀуллакх мел долу хӀума Ӏада де, иза тӀеваьлла ву со, болх беш ву со, кӀад чӀогӀа ло, нахана даима цхьа дӀагайтар бен хӀума ца гой царна, кӀад луш хан хуьлу, цхьа чохь цхьа совесе дац, цхьа иштта хала хан йогӀуш хуьлу, но Далла тӀе болх биллина, любой хӀума Делегара дуй хиъна волу стаг, Далла тӀе хьайн хен, хьайн ламаз деш, хьайн деша деш, азкарш, Къуръан доьшуш хилчи, единственное, и хӀума ду суна гӀо деш дерг дац. И хӀума дац, хьайн Далла тӀе болх биллина, кхин гӀо Ӏадбитина хир бара аьлла хета суна хӀара болх да. МашаАллахӀ. ЧӀогӀа хала хуьлу, но наха мотивировать во, наха поддержка йо, тӀаккха иццул поддержка еш хилчара муха буьтур бу болх аьлла хӀинца. Первый хилар суна, хӀинца уже, хӀинца бита йиш йоцуш уже. Уггар хьайн адам тешначу хенахь, сатесначу хенахь. Ша верг сатуьйсу, со гӀор вацара те бохуш, сатуьйсучу хенахь, хӀинца хӀара Ӏадбитча, дика хир дац, Дала мукъ лахь, вала дӀаваллалц, хӀокху тӀехь далуш долу накъосталла деш, хӀара болх дӀакхехьа нийят хилла уже, хӀинца кхидӀа уже. ДӀавоьдуш ву-кх со. Дала мукъ лахь, Дала аьтто бойла хьан цу тӀехь. Дийца бакъдерг, цхьа берана, цхьанна а дена вевзар воцуш, мичахь ву хуур доцуш, цхьа а садоӀуш меттиг юй ахь? Яц, со. Яц, яц? Ца юьйцу ас боху? Юьйцу ас, юьйцу. ВогӀаза дуккха хан ю. Со садаӀар, со вогӀар меттиг, сайн кӀадвеллачу хенахь, сайн ийман гӀеллуш ду аьллачу хенахь, со цхьа путёвка а оьций, цуьнан хазахетар дан, иза а оьций, хьажа ца воьду со, умра тӀе воьду. И ду сан садаӀар ду сан, синтем бу сан и, цигахь Ӏамал еш, и иццехь, цигахь хиллачун хуур ду, цигахь муха ду, хьан коьртачун мел ю, проблемаш мел йолу, стресс мел долу дӀа а ду, садаӀар хуьлу хьуна, ахь деш долу ламаз иттуза сов долуш ду, тысячи раз. И ду-кх вайшинна. Дала цу тӀехь иттуза, кхин иттуза, бӀе, эзарза сов доккхийла хьан мел долу дика гӀуллакхаш, везан Дела, Дала цу тӀе цкъа а гал ма боккхийла хьо, хӀинца ахь айхьа и хьахинчуьнгара цу тӀе доьзна эр дара ас, хӀинца тӀаьхьара хӀокху йолчу хен чохь ахь юьхьар лаьцна беш болу болх суна кхин а къаьстина хазахета, Халид. Дуккха а баланаш, шайн сингаттамаш болуш, таро йоцуш, и бала шайн даг чохь къийла а къуьйлуш, яхь дӀа ца яла а, нахана гергахь дукха дерг ца хаийта гӀерташ, хьулдеш, шен йоцу таро а, и ца гойтуш, шайга хьаннал сом доккхуш, и нах къахьоьгуш бу, дуккха а роликаш ю хьан страници тӀехь, ахь оцу мискачу нахана гӀо дина. И гӀо дар совнах оцу хьаьжица. Ма еза меттигаш ю уьш, ма хаза меттигаш ю, циге ахь уьш бахийтар, царна и путёвкаш юьйци. Церан бӀаьргара хий, царна хетта хазахетар, суна схьахетарехь, дуьнен чохь цхьана хӀуманца и хазахетар юххе диллина, и билгалдаккхалур доцуш, я дӀакъасталур доцуш, чӀогӀа хазахетар ду и оцу адаман хуьлуш дерг. Боккха болх бу-кх и, доккха дозалла ду и. Дала аьтто бойла хьан цу тӀехь, везан Дела. Делахь, хӀокху некъ бан волавелча кхетта со, къайлаха саннаш дохуш, со ма гойтуш дохуш ву и, Ну, къайлаха сагӀа даккхар, и кхин чӀогӀа ду, и къайлаха сагӀанаш дохуш Нохчийчохь дуккха къонахий буй хиъна суна. ХӀинца и дӀагойтуш хилча, дӀагойтуш берг бен вац моьтту вайна, но гӀо деш а, дакъа лоцуш а, дакъа шаьш деш а чӀогӀа дуккха нах бу-кх вайн. Цхьа гӀуда тӀедеанчигахь, цхьа вашалла оьшуш, накъосталла оьшуш меттехь, муьлхха а нохчи чӀогӀа дика хьевза, къинхетаме дог долуш ду вай къам. АлхьамдулиллахӀ, тахана хийла хӀинца вайн гуккха сих-сиха, вайн мел халахеташ делахь, цхьацца агӀо цамгарца, цхьа заьӀапхо хуьлу я цӀеххьана цамгаро лаьцна дожийна, жима бер хуьлу я воккханиг хуьлу, дукха нисло-кх вайна уьш чӀогӀа халахетарца, хьажа хьожа оцу роликашций, тӀаккха и ахча вовшахтухуш, сбораш йолчу хенахь, везан Дела, хӀоккхул долу ахча хӀара кӀезгачу хенан чохь муха тухур ду те аьлча. АлхьамдулиллахӀ, мел хаза вовшахтуху, цхьатерра, цхьаьна а кхетий, цхьа лаам болуш, цхьа чӀагӀо йой, хаза вовшахтухий, оцу берана мел хийла гӀо до оцу нахана, мел дог хьоста. Ткъа и санна долу хӀумаш шайн цӀе ца йоккхуьйтуш, и гӀо деш болу нах дуккха а буй хаалокх вайн оцу хӀуманна тӀехь. Дала оцу дикачу хӀуманаш тӀехь совдохийла-кх вай, везан Дела. Амин, амин. Къаьсттина хазахетта ролик яра хьан страница тӀехь, и цхьа йоккха стаг. Цунна юьхь тӀехьаьжча, цунна юьхь сибат, цунна цӀена цхьа сирла бӀаьргаш чу хьаьжча гуш дара, и цхьа йоккха миска юй, цхьа цӀена дог долуш адам дуй, и цхьа хьаьжкӀа йохкуш йолу йоккха стаг. И цунна ахь дина долу хазахетар, со цунна масийттаза хьаьжна со оцу ролике, машен дӀахӀоттийна шен цу чохь йижар гӀаттар долуш аьлча санна, пекъар 15 шо ду бахара цо ша и хӀусам ца йолуш йолу. И хӀусам еш гӀо дар совнаха, и Хьажи цӀа яхийтар. Халид, хӀинца хьан пурбанца и ролик вай махкахошна гайта лаьара суна. Хьоме телевизорхой, шуна а дукхуза гина а хир ю и, шу тӀенисделла а хир ду оцу роликан. Делахь тахана и тхайна хетта долу хазахетар шуца доькъуш, и гайта лиира тхуна. А хӀун деш ю? ХӀун ю? Да. А, тут намаз. Днём и ночью тут бываете? Да. Машалла. Сказали, что вы дом строите, да, дома? А? Помните, я последний раз приходил сюда, вы сказали, у вас нет возможности поехать в хадж, а я попросил вас сделать дуа, Всевышний отвечает на дуа. Со кхочур ю моьтту со циге. Ва, аьтто ма беза. ДоӀа дича кхача ма ло циге? Да, ма ло. ДоӀа дир я? Дир, дир, да. Всевышний Аллах хьан доӀан Дала жоп делла. Иштта массара тӀера, иштта путёвки, а? ХӀара ахча. Иштта хьаьж ца йогӀучух деци. Хьаэца, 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 хьаэца. Всё, всё, всё. Дала доӀан жоп ма ло иштта. Всё, всё, ма ял, ма ял, ма ял, деци, ма ял. Сарахь суьйренца передачин лараме спонсор гӀишлошъяран базин куьйгалхо Музаев Мухьаммад ву. Халид, и йоккха стаг хьуна мичахь йевзинера, муха нисделира шуьшинна довзар? Со цуьнга хьаьжкӀаш эца воьдуш дуккха хан яра, со цуьнан чӀогӀа дог цӀена адам ду, и любойчун тӀевогӀучунна хууш ду, ас чукхоьссина комментарий еш хӀоттахь даже хуу наха, Делан дуьхьа ма дика ду, цуьнан тӀе нисвелла, Делан дуьхьа ма дика зуда ю, дика зуда ю, даим цуьнга хьаьжкӀаш ю, ара гичи нах тӀе а оьхуш дац. Дера со машенаш совцайо, даже и зудчун бохуш, тӀехьажийношкахь хуьлуш долу хӀума ду. И массарна чӀогӀа дог цӀена дика зуда яра кхин. Адам нахана дӀадовзийтале, ас цуьнан хӀун амал ю те, цуьнан хӀун лаьа те, цуьнан хӀун мечта ю те, цуьнан со мила ву ца хуучу баккхийчарна хаа ма ца Ӏа и чохь. Иштта цхьа хьаьжкӀаш, иштта цхьа кӀира хан яра-кх со цуьнан тӀе а оьхуш, цуьнан тӀе а оьхуш, цуьнан ас ролик тӀехь дӀагойту и, ас цхьана буьйсанна со хьаьжцӀа новкъа валале, хьаьжцӀа воьдуш вара со, хьан цӀа веана хан яра со цуьнан, суьлханаш дохьуш веана цуьнан, муха самукъадо хьаьжцӀера веана, муха синтем хуьлу хьажий со цуьнан, цига яхийта план яра ша долу хӀума. ТӀаккха цуьнан цӀенош долу хӀума хууш дара суна. ТӀаккха и ролик яккхале, аса мала кега а дина. Цуьнан ас суьлханаш дӀаделла, и суьлханаш мара а доьхкина йила хир. Итт кхийтира со, и уггар чӀогӀа нужда ерг, и юьйцург хьаьжцӀа яра, суьлханаш деана аьлла. Баккхийчарна хаза ма хета, хьала дуьйна хьадохуш хӀума ду-кх хьаьжцӀера цхьаъ яра. ТӀаккха цуьнан и соьланаш делла, аса элира, хьашт цӀа яха лаьара хьуна, деца. Ас цуьнга муха элира, хьашт цӀа яха лаьара хьуна, со хӀинца йогӀуьйтуш ца хуьлуш, цхьа иштта цхьа яхийта кхачош ца хуьлуш, ас элира, хӀокху нах ма бу хьуна шортта тӀе оьхуш. Шортта ахча доккхуш ма ю, хьашт цӀа хӀунда ца йоьду ахча, вовшахтоьхна хьайна цигахь оьцур ма дара. Соьланаш элира ас цуьнга, цо соьга, делахь, аьтто белира сан цига яха, ма чӀогӀа лаьара суна цига яха. 15 шо хан ю со цӀено деш тхо шайн кӀантийца, цхьа кӀант бен вац цуьнан, иза кӀант изий бен дац. ЙоӀ ю, и кхоъ ду, кхо адам бен дац иза. ТӀаккха и чӀогӀа лаьара цӀено дина далахьара кхузахь доккхуш долу ахча цига дӀадоьдуш ду шайн, цхьа рассрочка оьцуш яц ша, цхьа кредит и хӀума оьцуш доцуш, шаьш ша даьккхина долу хьаьжкӀашах иштта ахча дӀалуш кӀант машинаш тоеш балахь ву, чӀогӀа дика кӀант ву, Сулим бохуш. ХӀинца, алхьамдулиллахӀ, хӀинца вай цуьнан цӀено полностью ремонт ю дӀайоьдуш, кибичкаш, облицовка чуьра, мебель полностью. 15 шарахь цо сатийсина цӀено чекхдоккхуш ду вай, дӀагойтур ду вай иза. Да, мукъалахь. ТӀаккха цо иштта и элира, ас элира, доӀа де, деца, доӀа деш Дала яха ма йогӀуьйту хьо цига, доӀа хӀунда ца доӀа деллиг? Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, кӀанто доӀа де бохуш, иштта Ӏаш цхьа дика хила там бу хьуна бохуш, кӀанто иштта дуьйцуш Ӏаш вара со олу, тӀаккха со ицца буьйсанна цӀа воьду. ТӀаккха шолгӀачу дийнахь цуьнан путёвка а оьций, воьду-кх со цига и ролик дан иштта. Цхьа со контролировать волуш, нах успокаивать болуш, иштта и хӀума дара сан, ну, и зудчун дӀаеллачу хенахь со ваьхна цигахь. Цуьнан хазахетта, цуьнан хӀун дийр дара те ас хӀинца бохуш, ма яха бохуш, цуьнга цхьа иштта. Цундела, цунна Дала мукъалахь, оцу юкъахь дакъа мел лаьцначунна Дала диканца бекхам бийр бу. Амин, амин. Халид, цунна деш цӀенош ду ахь аьлча, хьо а ма ву цӀенош деш, вуй? Со цӀенош деш ву. Со хӀун дагадеана хаьий хьан, и бераш кегийнаш дуккха а доттагӀий ма буй, вай хьалха заманахь хаза белхи бора. Хаза уьш хьагул даим ахь царна совгӀаташ дина а дер дац. Хаза ахь цӀенош дечу хенахь хьан кхайкхи, хаза хьан белхи бе, дӀа иштта сир хьакха дезачохь, кир тоха безаш, бетта хилахь, со а дӀайогӀур ю хьуна. И идея хӀинца хьуна яла дагадеана-кх со муха. Делахь, шортта нах язйо соьга иштта, Халид, хьайн цӀенош белхи беш даса алла бохуш. Делахь, сан цӀенош-м сихо яц, хӀунда аьлча со сайн чохь Ӏаш ву, сайн чоьхьа йош ву, но го-кх хьуна чохь отопление йош нах цхьа дӀадолийна мелла хӀокхул сатуьйсуш, сайниг-м кхин баш сихо яцара олий, нехан чекхдоккху хьовса-кх вай. Чу-м цхьа дийр дара. Тхо белхи кхайкхахь, суна ца хаьа. Тхо белхи кхайкхахь. Мегаш ду, сир хьокхуш, кир хьокхуш тӀедаьлча, хаийталахь, со сайций, сайн белхан накъостий, сайн вовшах тоьхна. Даима накъост хьийзаво со, Дела дахар, куьйгаш цӀа кара беллец дац кхаъ олий. Хьажа. Даима цундела. Лацийта еза тӀаккха. Хьан дийна шаьрга хьагулвелла, значит, вариант. Халид, хьо ийман чохь дика кӀант хилла ца Ӏаш, хӀинца вай махкахошна довзийта лаьа сан, хьо меттел йовсархой. Халида вайна дикачу агӀор вевзина а ца Ӏаш, киберспортехула дуьненан шозза чемпион ву. Суна иза кхунгара бен хиъна дац, ткъа хӀинца Халица вайн дуьйцур ду-кх и толам ша муха баьккхина. Халид, довзийтахьа тхуна хьайн дахарера, хӀинца и агӀо йовзийтахьа тхуна. Со 5 шарахь ас вай гӀалара академи Рамзан школа яьккхина. Цигахь капитан команды волуш, 5 шарахь цигахь деш ас, цига школе лелаш, иштта хьалхийна, цигара вала ма ваьллехь, выпуск йолчу хенахь со вай йоккхачу Ахмат молодёжко подписать вира. ТӀаккха тхан иза гостиница чохь сайн накъосташца тхо Ӏуьйранна тренировка дӀа ма яьллехь, оцу тренировка тӀекхаччалц свободный хан хилар, тхайн до хӀума доцуш, тхо игра ловзар. ТӀаккха цара тӀедаккхийтина а дара соьга хӀинца игра, тӀедаккхийтинарш соьга хӀинца вай Нохчийчохь гӀарабевлла шайн ловзуш шайн игрокаш бу, Дала аьтто бойла, цу связехь ду тхо хӀинца соьца левзина. Иштта тӀаккха со и чохь нах бевзина, иза игра чохь, иштта до хӀума доцуш. Цхьа иштта Нохчийчохь берш кхетар бу, цхьа турнир юкъа вай, чемпионат мира ю аьлла, отбораш юкъа доьлху вай аьлла. Иштта цаьрца юкъа вахана со. Цхьаъ таджик вара тхоьца, шиъ нохчи вара, цхьаъ казах вара. ТӀаккха тхо иштта до хӀума доцуш юкъа до, Россия выиграть, СНГ выиграть, Евразия выиграть, Европа выиграть. Иза гостиница чохь Ӏаш дӀайогӀуш хьуна и турнираш. Представь. Тхайн сайн командехь волуш Европа выиграть йича, оха чемпионат мира, СНГ странаш полностью представлять еш чемпионат мира даха дийш дара тхо. Тхо виъ приход тухуш юкъа дахана тхо. До хӀума доцуш. До хӀума доцуш, первый. Иза Бразилия, Рио-де-Жанейро. Дари, Рио-де-Жанейро даха дийш дара тхо. ТӀаккха и тхан цӀахь болчарна ца хаьа, со игра ловзуш вуй. Тхан тренерна цхьаьний ца хаьа. Со хӀинца ваха везаш ву, аса муха эр ду аьлла, сан итт сехьа, Юха вала ву, тренировка. ТӀаккха дегтина вон, тхо иштта турнир вуй геттина, дӀаса чемпионат мира, тхан ден моьтту тӀаккха футболе доьхуш тхан. Ва игра, хӀу дуьйцу дийца олуш ве, короче. Цхьа а тешаш вац, хӀу элчий цхьа а теша а ца, цхьа юха тӀаккха и эфираш дӀа а гайтина, юха и ша долу-м царна дӀа а гайтина. Теша ю къа тӀаккха. Цу и менеджерш церан, и цигара связи бовлийтина, цигара тӀаккха иштта ахча ма вуй гаттич мел хир ду гайтина. Хьажа, хьажа. Левина къа, доц дечи. ТӀаккха иштта цхьа тренер ван, иштта тренер иштта вистхилла, ша дерг цхьа иштта хала момент яра, иштта дӀадахча, оха тхуна дуьхьал ловш болу нах чӀогӀа гӀарабевлла, и цӀа вур чӀогӀа популярный хилла, и футбол кхийолу спорт санна игра дац. Хьажа. Тхо дӀадахча 30 тысяч адам дара тхо стадион кертахь, тхоьга хьош бехкина. ТӀаккха тхо со сайн Ахмат хӀумаш ваьхьа ву, и цхьаъ тхо велла Дубай юьртара ву, шен юьртара хӀумаш ваьхьа ву. Шен юьртара тхо хӀумаш ваьхьа ву. Тхуна дуьхьал ловш болу нах шайн миллионами аудитори. Социальный сетеш чохь са ма вац 500 подписчик бен. ТӀаккха уьш шайн массажер, шайн психолог, шайн нах болуш бу, тхо цхьа тренер вац, тхо виъ ву. ДӀадахана ван атта болийна ош ша беш, кертахь мел верг цецваьлла. Нохчаша заметить дина долу хӀума, нохчий спорт тӀехь чӀогӀа хилла, цхьа игра тӀехь чӀогӀа гӀарабевлла бу вайн. Ну, дӀабаха ца хаьа царна, ну, чӀогӀа ловш бу уьш. Уьш полностью ван а эттина. ТӀеххьара итт жимма, итт дай а дайина тхо. Каждый первый метр бархӀ катка хилар, бархӀ игра. ВорхӀ катка первый шо схьадолуш. ТӀеххьара итт балл хилла, второй яьккхира оха цигахь. Второй яьккхича, итт хенахь даьхкинарг оха. Каждый чо ахча дийца даьхкина долу. Дийца дера. Каждый чо даьхкинарг мел дара итт хенахь. 20 тысяч доллар дара оха итт хенахь. Дукха ахча дара, 18 год я. ТӀаккха сица цӀа вар царна сайн первую очередь. Сан ден машен ийцира. Сайн диканиг телефон ийцира. Хьажал, хьажал. ТӀаккха сайн диканиг тӀе юха ма ийцира. Цхьа иштта, и полна, пайда, сан дӀадоьтира. Юха тӀаккха итт яхь уже нах тӀебетта болу, 100 тысяч подписчик Иран чу хьалавелира сан. 100 тысяч подписчик Иран чу. Итт гӀараваьлла волавелла. ТӀаккха аса сайн социальный сеть чохь игра ловш, сан гойтуш, сан дахар дуьйцуш, иштта тӀаккха юха кхечу каналаш чу, телевиденеш чу, тӀаккха вайх лаьцна кинош йохуш, иштта гӀараваьлла дӀадахара сайн, юха карантин хӀоьттира вайн. Карантин йолчу хенахь цӀахь ловш дара онлайн, иштта камераш яздина, каждый шай-шай чохь ловзуш вара, эфирш йолуш. Итт хан чохь шозза хилира тхан чемпионат мира. Шозза хьаяьккхира оха, чохь. Шозза хьаяьккхира. ТӀаккха итт сехьа двухкратный чемпион мира иштта дӀадахана тӀаккха. ХӀинца тхо догӀуьйтуш дац цхьанна. ХӀинца дисдаккха шу дисдий? Кхин баш иза тӀехь болх беш вац со хӀинца, Дела. ХӀинца Ӏада дитина, хӀинца хӀара болх бу ас дӀаболийна. ХӀинца хьан уггаре пайде, уггаре дикачу агӀо хьуна Дала мукъалахь ял хир йолуш йолу болх бу хьан, Халид. Цул хазахетарца дӀакхехьа болх кхин цхьа хир бу аьлла ца хета суна. Халид, вайшинна таханлера цхьаьнакхетар дӀадала герга дахале хьоьга цхьа хаза хаттар дала лаьа суна. 23-чу шарахь, 15-чу июнехь, хьан социальный сетеш чохь ахь йина йолу публикаци муьлхара дагадогӀу хьуна? Ца догӀу. Ца догӀу, ца догӀу. Уьш каждый день еш суна дага ца догӀу, именно эс дийнахь йинарг муьлхара яра. Ткъа хьуна, Халид, и дагадаийта агӀо а нисдина ас. Хьоме телехьовсархой, тахана вай долчохь хьошалгӀа ву массарна а дукхавезаш волу нохчийн халкъан артист Эсамбаев Ӏийса. Ӏийса, марша вогӀийла. Маршалла хуьлда. Ӏийса, суна чӀогӀа хазахета, юха а хьо тхан студехь тахана гина, хӀунда аьлча хьан репертуар юкъара хӀора а нашид цхьа хаза дог оьцуш хуьлу. Къаьсттина вай хьешана хьо юха а ган лиънера вай студехь, цундела цуьнан лаам кхочуш ца бан сан йиш яцара, хьуна Дела реза хуьлда тахана варна. Амин, Дела реза хуьлда шуна, Веза-Сийлахь волчу АллахӀ Дала вай цхьаьнакхетар шен дуьхьа хуьлуьйтийла. Халида суна социальный сетеш чохь тхо иштта вовшийн дӀасаяздар хуьлуш, иштта вовшах ву тхо шиъ. Кхо лелош долу хӀума бакъала вай махкана, вай динна чӀогӀа пайде хӀума ду, Веза-Сийлахь волчу АллахӀ Дала иштта къоман дуьхьа а, дин дуьхьа а къахьоьгуш мел волчу стеган АллахӀ Дала аьтту бойла. Амин. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Дела реза. Ӏийса, хӀинца тхуна цхьа хаза ши нашид хазийта деза хьуна? Дала мукъалахь вайн массарна а дукхавезаш волу вай Делан элча хьостош цхьа ши нашид дӀайуьйр ю-кх вай, Ӏалайхиссалату вассалам. «Сарахь суьйренца» передачин лараме спонсор, гӀишлошъяран базин куьйгалхо Музаев Мухьаммад ву. صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبنا بالإسلام، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي. حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد. حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد. يا من حليت حياتنا بالإيمان، يا من بجمالك علمت الإحسان، يا من نورت قلوبنا بالقرآن، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي. حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد. حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد. صلى الله على خاتم الأنبياء محمد، محمد، رحمة للعالمين، رحمة للعالمين. محمد، محمد، رحمة للعالمين، رحمة للعالمين. حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد. حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد. حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد. Халид, дагеана хьуна хӀинца хӀун публикаци яра? Дагеа. Дийца хӀинца. Са первый, са Ӏумрате ваха нийят кхеттера сан, делахь суна цхьамма дикачу вошо хьехам бинера, цӀа Ӏаш волуш. Халид, хьан Дала аьтто беш бу ахь, аьтто беш хилча ахча ахь хӀун дира ахь, цкъа ахчанах аьлла хьоьга вопрос до, къематдийнахь хӀун эр ду, делахь цхьа суна беш. Цундела хьайн Ӏумрате гӀой, хьайн Ӏумрате гӀо элира, хьайн аьтто балахь Ӏумрате ю тӀаккха иштта. Ӏумрате ваха ахча хӀума вовшах кхаьчча хенахь, делахь, Халид. ТӀаккха юха иццехь цо специально аьлла хир дарий, первый Ӏумрате аьлла. Юха, хӀан, Халид, иццехь ши бутт баьлча доккха хьаж дан хан ю хьуна тӀекхочуш, цига ваха веза хьо дӀаса аьлла. Юха тӀаккха и сан ахча вовшах а кхетта, Делан элчанца нийят хилча, сразу вовшах а кхийтира сан, нийят ма хиллехь, Делан дуьхьа гӀур ву со доккха хьаж аьлла. 20 шо долчохь суна цхьа а адам дойуш доцуш, цигахь хӀун дан деза а ца хаьара суна, цхьа хӀума ца, сайн ахча вовшах а тоьхна. Вай цӀера муфтияте вахана, и кехаш дӀа а делла. Иштта хьаж, доккха хьаж сайн тӀе, фарз тӀе а даккха, иштта 20 шо долуш вара со цигахь, дуккха вежарий а бевзира суна. Суна ма хала хир ду моттара, хӀума хууш доцуш, волноваться деш вара, хала а дацара. Оцу цӀерачара ша долу ма гойтуш а дара, дӀадуьйцуш дара. Алхьамдулиллахь, иштта иццехь, иштта сан первый раз вахана. Сайн подписчикашна, сан блогам Ӏадайтина, со дӀаволуш ву, со кхин гурош вац шуна аьлла, цхьа ши кӀира дара со хӀума чу ца кхуьуш, исчезнуть, аса Ӏадитина аьлла. Цхьа дӀавоьдуш ву со. На самом деле, аса царна йинарг сюрприз яра, и ролик, иштта куьг дуьллий дӀа а доху, со мичахь ву, да, сан. Иштта и ролик гӀаръелира массо а социальный сетиш чохь. Первый сан цига вахана иштта ролик. Иштта ролик яра. Вай махкахошна довзийта ас, хьоме телехьовсархой, Халиди социальный сетиш чохь кхунна ерриг страници тӀехь йолу и роликаш хьош сайна кхунна дахарера уггаре хаза иштта цхьа билгалдаккха, шуна а довзийта хӀун хир дара теша аьлла, хьоьжуш яра со иштта цхьа сайн дагах кхеташ дерг хӀун ду те аьлла. И массо а хӀума со хьаьжна яьллачул тӀаьхьа иштта юхане хьа а еана, хӀокхунна дахарера цхьа беркате некъ и хилар, хӀара дуьххьара шен 20 шо бен доцуш хӀара хьаьжцӀа цӀа вахар, оцу хьаьжцӀа цӀа воьдуша, кхо ша цӀахь волуш а гойтий, юха ша цигахь волуш гойтуша, и хьаьжцӀа чӀогӀа дагах кхеттера суна и ролик тӀехь. Оцу ролик тӀехь кхо тӀедиллина нашид дара. Эсамбаев Ӏийса, ас кхунна хаттар хӀунда делира, кхо и нашид олучу хенахь, и хӀун публикаци йоккхуш дагайогӀур ю-кх аьлла. Иштта билгало яра йинарг тахана. لوجارهم قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر، وظننت أنا إني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا، لا، لا نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا، لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. الله، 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 أتقبلهم الناس لست أقلدهم إلا بما يرضيني كي أرضيني. سأكون أنا مثلي تماما هذا أنا، فقناعتي تكفيني، ذاك يقيني. لا، لا، لا نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا، لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. الله، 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 الله. سأكون أنا من أرضى أنا، لن أسعى لا لرضاهم، وأكون أنا ما أهوى أنا، ما لي وما لرضاهم. سأكون أنا من أرضى أنا، لن أسعى لا لرضاهم، وأكون أنا ما أهوى أنا، لن أرضى أنا برضاهم. لا، لا، لا نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا، لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. الله، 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 الله. Ӏийса, Дела реза хуьлда хьуна тахана кхуза варна. Дала шен дуьхьа дойла Хьан Ӏадика йойла, марша гӀойла хьо. Ӏадика Дала йойла, Дела реза хуьлда кхайкхарна, Дала тӀаьхье беркате йойла массеран вай. Амин. Халид, тахана вайга хьовсуш дуккха а телехьовсархой бу. ТӀаккха хьан блог хазахеташ, ахь лелош долу хӀуманах самукъадолуш, дозалла деш дуккха а кегийрхой бу, кегийрий бераш ду, баккхий нах бу. Тахана дикачу хӀуманна тӀехь масал гойтуш, дӀагайтина долу хӀуманах пайда оьцур бу аьлла хета суна. 10 адамна юкъахь цхьаммо бен ца эцахь, иза а боккха кхиам бу. Ткъа хӀинца вай хьалакхуьуш болчу кегийрхошка хӀун эр дара? Цхьа нахана цхьа хьехам бала, цхьа наставление яла, цхьа иштта дика нах, цхьа иман долуш нах дац вай, всё-таки сайна хӀокху дуьнен чохь гуш долу хӀуманна, хӀара дуьне сиха дӀадер долуш, хӀара дуьне иштта чӀогӀа цхьа мах бан безаш хӀума ца хета суна хӀара, хӀунда аьлча шайн вукху дуьненна кечам бан беза аьлла хета суна. Шайн жимий бу аьлла, эха ца бала дехар дара сан, хӀунда аьлча шаьш жимий ду бохуш, шайн кхуьур ду шаьш цхьаъ дан бохуш, иза хан чӀогӀа сиха дӀагӀур ю. Кегий нах леш гуш бу вайн тӀехь. Цундела шаьш хӀокху дуьнен чохь дехачул шайн къоман, шайн ден-наннан, шайна тӀехь болх бар, къоман тӀехь болх бар, къоман пайденна хилар, динан пайденна хилар, болх бар адамо шаьш долу меттехь дикачу агӀор дӀагайтар, ламаз тӀехь, мархица далахь, адаман хазахетар далахь, иштта цхьа вай цхьа барт болуш, ховше хьовса дезаш, накъосталла долушчо, кибарчиг юьрташ накъосталла далахь, ахчийца накъосталла далахь, цхьа вига веш накъосталла далахь, иштта цхьа ховше цхьа барт болуш, цхьа иштта, цхьа эрна хӀумаш доцуш, совла. Барт хилийта лаьара суна, цхьа ховше пайденна долуш. Даим жимош дуьйна аренца лелла ву со. Ахьа яьккхийтина йолу хьайн цӀе, вон цӀе, и къоман йоьчуй кхетта со, ахьа яьккхийтина йолу дика цӀе, иза къоман йоьчуй хиъна. Цундела хьо аренца ву аьлла, хьо мича нахана ю, кхечу къоман хьо юкъа ваьлчи, хьо дикачу агӀор дӀагайта, иза дара сан тӀетоха дац, хӀунда аьлча ахьа хьо дикачу агӀор дӀагайтичи, делахь, нохчий ма дика бу уьш, ма гӀиллакх ду церан, ма иштта ду церан аьлла. Вай цхьа деккъа дика цӀе хир яра вай. Дала мукъ лахь. Халид, Дела реза хуьлда хьуна. Дала сагӀа дойла ахь тахана мел аьлла долу хаза дош, хаза дош сагӀа ду боху. Дала хьо санна ийман чохь дикачу агӀор, масаллица хаза агӀо гойтуш, яхь йолуш, доьналла долуш, майралла йолуш болу вай къона кӀентий Дала хазачу дахарца кхиабойла, везан Дела. Цкъа а дахар доьхна де ма догӀийла, вай махкана а, халкъана а пайде болуш, ямарт боцуш, яккха хаза цӀе а йолуш. Дала дика кӀентий кхиабойла вайн, Дала дукха дагӀа дойла шо. Дела реза хуьлда хьан дена а, нанна а, иштта хьо дика кӀант кхиаварна. Ӏадика йойла хьан, марша гӀойла. Ӏадика йойла. Хьоме телехьовсархой, кху тӀехь тхан программин лерина йолу хан чекхъели. Вай юха а цхьаьнакхетар ду кеста сарахь суьйренца. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.